Recetas fáciles que puedes hacer por el Día de la Madre. Y por cierto, antes de comenzar con el video, denle like y suscríbanse. Y feliz Día de la Mamá. Bueno, esto es para que lo hagan ustedes, niños. Y eso es súper fácil, no hay que usar ni horno ni nada. Vas a coger un huevo, solo si te dejan hacer esta cosa, esta comida, lo van a explotar así. Bueno, después de haber hecho esto, hay que moverlo súper bien, acuérdense. Que no queden, bueno, en ese caso me quedó un poquito de cosas blancas, pero me duele mucho la cabeza, ya que tengo una ¿cómo se dice, mami? ¿Con ruptura o algo así? Tengo una contractura, entonces, en el cuello, Porque resulta que anoche estaba jugando con mis hermanitos a la peleita. Bueno, no estaba jugando a las peleitas, no estábamos jugando. Él se peleó conmigo, yo no sé por qué cosa, pero se comió un plato entero de calamares, güey, no me dio ni uno. Pues entonces, bueno, algo así. Después del huevo, van a echar, bueno, después de hacer esta pendejada, van a poner esta cuchara a lavar. No, yo la voy a dejar ahí, pero después lo limpio todo. Es un papel, ¿ok? Así que ignóralo. Van a echar 3 cucharas de leche. 1, 2 y 3. Chicos, antes de que metan esta cuchara a lavar, esta les puede servir para mover todo. Recuerden, se me olvidó, iba a gastar 2 cucharas, güey, para, no sé, para hacer pendejadas, no que sé. Bueno, ahora una cucharada de aceite, del que sea, del que ustedes usen. Entonces, lo vamos a poner en la misma cuchara de la leche, si ustedes quieren. Algo tal que así, ¿no? Me escucho. Ay, qué rico. Ok, después van a coger una cuchara nueva porque ahora viene lo seco. Vamos a utilizar 3 de azúcar. 1, 2 y 3. Listo. Bueno, ustedes como ya vieron, 3 de azúcar, 3, ni 4, ni 2, ni 3 exacta. Bueno, ahora 3 de harina. Algo así. Y bueno, vamos a echar después cacao.